คุณยังไม่แพ้แคมโปจำไว้ว่าเลือดของพลเมืองเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการวิวัฒนาการก็คือดูดเลือดพวกคนทั่วไปอ่ะซึ่งแบบเราจะดำดิ่งลงไปสู่ความมืดอย่างอย่างแน่แท้แน่นอนผมไม่รู้ว่าจะมีทางเลือกอื่นหรือเปล่า โอเคต้องออกไปข้างนอกวิ่งไม่ได้เว้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้เสียงจากด้านล่างใครมาคอวะเฮ้ยอ๋อเราทุกคนต้องการให้ฉันไปต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ชิบหายแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยโอ้โอเคบิงเยอะเลยว่ะ My head's spinning. นี่อะไร It's locked, right? ประตูล็อตชิบหายละหมุดที่ใช้แล้วกดอย่างนี้หมุดก็คือเหมือนที่ปักแวมไพร์อ่ะนี่มีอะไรไหมเนี่ยไม่มีแล้วเนาะประตูปลดล็อกแล้วแล้วยังอยู่ I must reach the west end. อะไรอ่ะสตาร์ทโอเคไปดูดเลือดนี่ A strength I never knew I had. เฮ้ยนี่ดิเฮ้ยครับเฮ้ย Every sinew, every fiber of my being is a fire. โอ้โหมันนึกนี่ดิ Like ตาย a ไปดิ child learning the limits of my body. อ๋อนี่เรามี1 กับ 2กด2อุ้ยโอ้ยอุ้ยนี่ดูดเลือดนี่ My strength, my reflexes, ยังงงๆอยู่เลยครับเกมนี้ not human anymore. เฮ้ยอันนี้อะไรมีของอะไรเก็บไหมเนี่ย nice มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ยปึ๊บกษัตริย์แห่งโอเคเกณฑ์ทหารประมาณนั้นดูขายนี้จอยอ๋อคือต้องการหมายให้เขาร่วมแต่เราไม่เข้ามุมกล้องแม่งดูเร็วมากน้องสาวฉันแม่งฆ่าน้องสาวตัวเองครับมันควบคุมอาการแบบหิวเลือดได้ไหม Mary, someone will pay for what happened to you. For what happened to us. แมรี่เลยตายโหงเลย It's locked, all right. ประตูล็อกโอเคเฟี้ยวอ่ะ The dizziness from the jump. I can now control it. It's locked. ประตูล็อก is lock โอ้มีอะไรเนี่ยได้เงินไม่รู้ไปทำอะไรได้นี่ก็น่าจะล็อก I cannot enter. is lock อะไรวะโอ้
believe I'm doing กิน this. หนูเด้อ What will London have to say to me? I've so many questions unanswered. อันนี้เข้าได้ไหมเนี่ย It's locked. ถูกล็อก Another ศพอีกแล้ว corpse. ถนนลอนดอนให้กลายเป็นหลุมศพไอ้หลุมฝังศพไปแล้วหรือยังไร London become a mausoleum. โอ้ไม่มีคนตายเกลือ Man เลย has ที่ been นี่ drained of all blood, but I can still smell the scent ต้อง of เป็น it. แวมไพร์ดิ ถ้าอย่างนั้น อุ้ยนี่ไง I follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant. วีคืออะไร Fresh โอ้เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนวิเชอร์เลย smell is so เฮ้ย strong. อะไรอ่ะ Something dire สิ่ง must ที่ have เลวร้าย come น่าจะ out. เกิดขึ้นโอ้ Where has everyone gone? ทุกคนหายไหนกันนะ เฮ้ย อันนี้อะไร According to the Long bloodlines, line. that's where the victim was attacked. So that must be the killer's trail. I have this thirst for blood. คืออะไรอันนิวไฮโลเคตเฮ้ย เสียงเด็กที่ไหนวะแต่เราตามรอยนักล่ากัน That's strange. The trail is very erratic, as if the killer was drunk or hesitant. At last, a little life. เฮ้ย Whoever he may be, สปีก the killer recently entered this bar. นี่เราลองคุยกับ Good เขากัน evening, sir. สวัสดีผมพอจะขอ I คุณ wondered if ช่วยหน่ I อยได้ could ไหม ask for your help. Wow, you look like you need a drink. Yes. I apologize for my outfit. It's been a long night. Been there, seen that. Don't worry, things can only get worse. What's going on around here? It's like everybody is hiding. You must be new here. Have you not heard about the murders? Everybody fears the return of the sewer dogs. คืออะไรวะ Who is this sewer dog? It's the local bogeyman. Convenient answer for every crime that happened for decades. You murdered someone, blame the sewer dog. Hey, ไม่ได้ฆ่าดิกูว่าฆ่าเลย You make อย่า it โดน sound เรียก like it's a fairy tale. people will always believe in monsters. It's easier than accepting their own darkness. We can all be monsters. Has anybody entered the bar recently? Can't say. Sorry. I spent the night making love to that gorgeous bowl, see? This is important, sir. Are you sure no one has come in here in the last few hours? I don't know and I don't care. This is a free country. People still have the right to come and go, don't they? I'll leave you to your bottle then. My God, sir, you look like Jonah's whale just spat you out of hell. Can I get you a drink? No, thank you. I'm not thirsty. Well, grab a chair and get some rest. This is going to be another long night. Where am I? Where is this place? You're at my bar, sir, the Turquoise Turtle.
The last ray of light in this dangerous part of town. นี่ So you're open all night? Yep. Figured people might need a place to rest in these dark times. Aren't you scared? Scared of what? All the bad shit happens out on the foggy streets. And I never go outside. Why is it going to be a long night? You must be new around here. Don't you know about the murders? นี่เกี่ยว Tell me more about these murders. Every morning for the last few weeks, bodies have been found. And those poor sods didn't die of flu. เฮ้ยไม่ตายจากไข้หวัด Do เล the ย police have any leads on a suspect? Even before the outbreak, coppers never came round here. We're on our own. People die in these parts all the time, and no one cares. I'm looking for someone who might have passed through here recently. Wondered if you might help. It's been quiet tonight. The only other person I've seen went straight up to his room. Thought it was kind of rude, actually. You mean he's still here? Well, yeah. He paid for the entire week. How long has he been here? He rented the room a few days ago and didn't say when he'd leave. Who is this man? What does he look like? Like a gentleman, I guess. Well dressed, quite polite. Professor or something fancy like that. Always writing, reading notes. I need to meet this man. I have questions. Just climb the stairs and knock on the first door. I heard him open his window, so I guess he's still awake. And, Yes? no funny business. You hear me? This is a respectable establishment. There's gotta be something. I think I'm losing my mind. I should just run as far away from this. ห้องแหละ This is no place for you. Prewen has several patrols roaming the area. They do not pursue me. They're looking for vampires, and they're most efficient. They'll not relent until the killer has been identified. I have a common objective, but I require them. I think someone... เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ Please, sir. You might as well come in, whoever you are. มันรู้ได้ไงอ่ะ Slowly, vampire! Who ไป are you? เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ I mean you no harm, saith the vampire. Present Okay. yourself! มันรู้ได้ไงว่าเราเป็นน้ำพายวะ I need a word. Anyone? Oh. โอ้โห Well, that's something I can do for you. มันรู้ได้ไงว่าเราเป็นแวมไพร์วะแต่นี่มันน่าจะเก่งนั่นแหละถึงขั้นรู้อะแม่งมีไม้กางเขนซะขนาดนั้นผมไม่เหมือนแวมไพร์ในเดอะวิชเชอร์ด้วย And who might you be? คุณก่อนเล Tell ย me, who are you? First, tell me what you want. Then I may tell you. That's none of your concern. Sir, you have entered my room in the middle of the night, pale as a corpse and shaking like a tree. So please, indulge me. Someone is molesting people. In fact, killing them. Biting them. The calling card of a vampire. Like you. I've been hunted down in the streets and attacked. I'm a victim here too. I believe you. Then if you are not a vampire, who or what are you? Dr. Edgar Swansea of the Brotherhood of St. Paul.
I'm performing an independent investigation here in an attempt to understand precisely what is going on. ตะหูนี่คืออะไร And what exactly is this brotherhood? Sir, if the name is not familiar to you, then we shall discuss it another time. เอ้าคุณคุยกับใครอยู่เหรอI heard another voice, that of a woman. Who were you talking to? Ridiculous. I've no idea what you're talking about. Something tells me not to trust you. Then the feeling is mutual. What have you uncovered concerning the murders? It started a few nights ago. Rumors of violent murders. The docks have always been, shall we say, somewhat unsavory. But this is different. How different? A vampire is at work here. Famished. Reckless. It must be brought to ground, and quickly. Then help me find the culprit. I may, if you'll first tell me why you opened this door. I followed a trail. The scent of blood from a recent victim. It led me here. You thought I was your aggressor. That explains a great deal. We are both chasing the same shadow. ผมไม่แน่ใจ Perhaps. This is all new to me. I'm not even certain what I'm looking for. You should let me handle this affair. You've no idea what you're up against. No. I will find the monster. He is mine. How will you do any better than I? But then let me ask you this. What are your intentions if you find the killer? ฉันก็จะฆ่าเขาผมจะหาเนี่ย I will at last have the answers to my questions. Then I can only wish you good hunting. And pray we shall meet again. ไหนอะแท็กยังไงอะแท็กคิวเรอร์แคสหลักแท็กคิวเรอร์If Swansea is not my attacker, it means somebody else came here tonight. Someone must know something. เหี้ยมันก็ต้องขึ้นตรงนี้ป่าววะอ๋อสอบปากคำชาวบ้านสอบปากคำเจ๊คนนี้ก่อนเลย There's gotta be something. Evening, sir. Can I help you? I have a few questions for you. Well, if you must. เกิดอะไร What's ขึ้น going on around here? Where is everyone? Too many dead, sir. First the epidemic. Now all these โอ้ terrible murders. คนตายกันเยอะเดี๋ยวฆาตกรรม The กันเหรอ murders. What can you say about them? Bodies found in the streets every morning. Drained of blood. It's just horrible. Some say the sewer dog is back. The sewer dog. What's that? No one knows. People have always disappeared around these parts. The ancients say it's the sewer dog coming out to feed. But now he's killing in the streets. What have you heard about the epidemic? There's a Spanish flu. Yeah, killed so many last summer. Thought we'd seen the last of it. Dozens dying every week. Are the authorities doing anything? Nothing. There are so many quarantine zones in London. It's gotten really hard to travel across town. What is this place? This is Tom's bar, the Turquoise Turtle. I'm the barmaid here, Sabrina, if you want to know. You don't seem to have much business. Where is everybody? Well, most people are sleeping right now. And those that are awake tend to avoid going out. What with the murders and all. Are you always open this late at night? No, it's only since the epidemic started. Tom thought that people may need a safe place to stay.
I just want to talk. I didn't mean to scare you. I'm not afraid, sir. It's just I've other customers to take care of. I only see one customer. Oh. Well, yeah, of course. I mean, I best check on them. I spoke to Dr. Swansea. He's not the man I'm looking for. Now, I want the truth. The truth? What do you mean? I suspect that someone else was here tonight, and I don't think Tom wants to tell me about it. I'm just the barmaid here, okay? If Tom says you're the only visitor we had, then you're the only visitor we had. I can feel your fear, madam. Please tell me what's going on. It's Will. William Bishop. He came in here earlier tonight and he... Well, I thought he was going to clock someone. เนี่ยทำไมคน Why ถึ are ง you กลัว so afraid? I mean, his skin. His hands. I scrubbed every glass and every chair that he touched. God, I hope it's not contagious. What happened tonight? He was dead drunk as usual. My God, his eyes. His face. He must have caught something awful. He shouted and cried. It was terrible. Tell me about this William Bishop. Will was a sailor who worked at the canning factory before he lost that job. A nice bloke, really. He's never been violent. Until tonight. Why keep it a secret? Why not tell me about it? Tom's nothing if not loyal. After Will lost his job, he offered him one ear. They used to be good mates. But recently, well... Will started to get very aggressive. I see. Thank you for your candor. I'll be sure to talk to Tom. คุณมุ่งคนพบกันแนะนำให้เปิดเผยความลับเกี่ยวกับไหนวะอ๋อนี่ไงโอเคแต่ว่าทอมเนี่ยทอมผมรู้สกิลผมก่อนสกิลฉันเอาสกิลไงวะเอาสกิลไงวะนี่ทอมจะโกหกทำไมวะทอมไม่ได้โกหกหรอกแต่ว่ามันแค่ทำเป็นสีซื่อไม่รู้อ่ะแต่จริงมันรู้ไอ้ทอมทอม I think drink no longer stirs me. Not long ago. Welcome back. Did you find what you were after? I can't say I have. Are you sure no one else came into your bar before I arrived? Hey, I told you, you were the only other stranger I've had. ในฐานะแวมไพร์คุณจะว่าโอ้ Tom, talk to me about the visit from your old friend William. Yes, Will came by tonight, but he's not my friend anymore. Who is he? William, just an old sailor who loves his gin too much. He worked for years at the canning factory before it closed. Is he dangerous? Yeah, like many drunks, he's all bark and no bite. Can barely stand up most of the time. How was he tonight? Was he different? Sicker than usual, perhaps. He whined and mumbled about how mean people were to him and how he'd like to talk to me outside, and then he left when I refused. Why lie to me if he is not your friend? I didn't lie. I said you were my only unannounced customer, and that's the truth. I need to find him. It's a matter of urgency. Do you know where he is? You could try his boat. It's up by the North Pier.
He sleeps there when he's too drunk to get home. Please describe him to me. What do you expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong. Now he's a mess. Thank you, Tom. If you see him, tell him I don't want him back here unless he cleans up his act, okay? โอเค I will get to the bottom of this intrigue. What's been done to me, to this city? โอ้นึงนะไปปรับเรื่องของใหม่มั้งเนี่ยโอ้หมอแม่งเลื่อนเร็วเป่งเลยแป๊บนึงนะไปเปิดแอร์ก่อนนะร้อนว่ะเดี๋ยวไม่ต้องเปิดดีกว่ายังไม่ต้องเปิดดีกว่าเล่นอย่างงี้กันร้อนมากค่อยเปิดทดสอบรังเรือโอ้โหเรืออะไรวะเนี่ยปึ๊บ The body is ร่า still งกายยัง warm. อุ่น This man has just been drained of blood. มีจดหมายอะไรได้ไหมเนาะตรวจสอบบาดแผลกัน This corpse ศ has พนี้ been เลือดแข็ง dried of ตัว its แล้ว blood, เหยียบมา just ด้าน like ใน the previous โอ้ victim. แต่ว่าโดนดูดนานแล้วดิเนี่ยเลือดแข็งตัวตรวจสอบชุด This man was armed. ชายคนนี้มีอาวุธของพยายามจะป Tried ก to ป้องตัวเอ defend ง himself. แต่ปกป้องไม่ได้ทดสอบเรือ Blood แล้วก็ and เรา empty gin bottles. This bishop fellow is something of a heavy drinker. What's this? Some sort of note. คืออะไรวะอาชีพตุลาอย่างท่าเรือวัตถุประสงค์โอ้ These men. There are blood splats on the other side of the canal. I must reach that barge. ปึ๊บโอ้ยปึ๊บเดี๋ยวต้องอันนั้นอะไรอ่ะคืออะไรวะนี่ดิยังงงอยู่เลยนี่เฮ้ยนี่โอ้บูเลตวะ Ammunition crate. Good. I may need a lot of bullets. I feel like I'm back on the front line again. มันบอกกดใส่อีกครั้งไหนกดตรงไหนอ่ะไหนวะกูจะใส่ยังไงอ่ะไม่ใช่ตะกี้เฮ้ยไอ้เหี้ยเกมบั๊กกูเก็บตอนไหนวะต้องมีของอันนี้อะไรอ่ะศัตรูบางความแล้วกันพลังบัสสมัยถึงมีเดียมบางศัตรูโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ก่อนเนี่ยล็อกไหม I cannot enter. นี่ก็น่าจะล็อก It's locked.ล็อกเฮ้ยยังไงดีเนี่ยเราสามารถไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย
เงินนู้นจะเก็บได้เอาเก็บได้เว้ย It's locked, all right. ทีคืออะไรวะ Oh, I'm talking to you, you twat. Stupid. เฮ้ย เฮ้ย There's one of them vermin. เฮ้ย นี่ดูเฮ้ยครับนี่มีอะไรน่าใส่ไหมเอ่ยทางนั้นคือทางไปได้ไหมวะอันนี้ไปไม่ได้ไว้ตรงนี้กระโดดได้ดิปึ๊บ I like their screams when you burn them alive. 'We won't see any of these bastards. Did you hear me? Over there! โอ้ได้ปืนว่ะปืนอะไรอะลูกซองมันใช้ปืนไงวะมันใช้ปืนไงวะอ๋อนี่ไงโอเคนี่มั้งนี่ไงใช่ไงวะใช่ไงอะI like their screams when you burn them alive. อืม See any of these bastards back here again? ลองเปลี่ยนไปใช้ปืนดูSorry, sir. It ain't you. No, it is. Kill him. Bloody leech. Watch it. It's a killer. อะไรวะฉันรู้สหารเรา
บ่อยครั้งเฮ้ยกดผิดนี่ I can't believe I'm doing this. It's locked. ตูไม่สามารถเปิดจากด้านนี้ได้ Fresh blood. Yes sir. The whole building reeks of it. The scent is so strong it makes me dizzy. ฉันจะไม่ทรยศอ๋ออันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ว่าใครวะโอ้ได้ขวานได้อะไรมานะเนี่ยได้ขวานเอาอะเช่เหมือนเป็นหอกอะIt's locked, all right. This place reeks of bloodshed. Please, let go of me. This creature is bedeviled. I must put it down.อุ้ยนึงนะเฮ้ยนี่ดิครับนี่อุ้ยโอ้โหนี่ดิอย่าล่วงไปดิเฮ้ยกูได้กระบองอะไรวะได้กระบองอะไรมันไม่รู้เก็บได้เก็บอะไรได้ไหมเนี่ยวิลเลียมได้โปรดนั่นไงเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อนอันนี้ก็ได้นี่เป็นปืนนี่ปืนให้เรือตายโหงว่ะไม่น่าห้าวเลยตะกี้ I cannot enter. เดี๋ยวเอาไปทำอะไรได้วะI forgive you. William was an honourable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? We knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, listen to the sound of my voice. I'm a doctor. You're suffering from shock. I must return to my flock. They'll stray without me. เฮ้ยนี่ใครวะ Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by scowl?
You truly are a newborn. I should have realized. Wait. You are the woman from the bar. Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. อ๋อเหมือนมันก็เป็นแวมไพร์เหมือนเราอ๋อแล้วนี่ตายเนี่ยไอวินเลียมเลยแหละมันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว By George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. ไอ้นั่นนี่หว่าไอ้แว่นนั่น Patience, น่ะ good fellows, I've come to offer help. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. William was not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed this drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. There, sir. Go with the good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. อะไรวะเลือกตัวอย่างอะไรอะอ๋อนี่ This poor creature can't be my maker. Could it be some subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood.ตาซีดด้วยครับผิวซีดโอเคเหมาะกับแวมไพร์อะแวมไพร์ผิวซีดแต่อันนี้คือหน้าตาดูดีใช้ได้ Where are we headed? เราจะไปที่ไหน We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William อา was... ทิตย์ใกล้นี่เหรอ What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. The flu has decimated the East End and the war still rages. Welcome to the front lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Hospital. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stole, yes. But first and foremost, I'm a man of science. A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed, a surgeon of some caliber and renown, if I'm not mistaken. You are correct, sir. I knew it. I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended 3 of your seminars before the war. I have the utmost admiration for your research. And what a turn of fate. England's most esteemed blood specialist returns to London a vampire. That word, again, from a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. And for that, you are right. Well, their staff at Pembroke Hospital.
as a physician. I suspect you'll not find a better post of employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother. But alas, that was before contracting this affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. The post would be for the night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. So, what do you say? It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book, and the beginning of a beautiful friendship. Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Oh, Doctor, what a night. We lost 2 more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rota in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy, Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. Here at Pembroke, it's not what we have, but what we haven't. It's only thanks to Nurse Crane and the staff that our ship isn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Thank you. Your assistance is required, Dr. Swansea, immediately. Welcome aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. เฮ้ยเราได้ชุดเฟี้ยวกันแล้วอ่ะเย็นแค่ชุดแม่งโคตรเฟี้ยวเลยไปคุยกับคนที่โรงพยาบาลเข้าไปใน Pembroke Hospital คุยอะไรกับโอ๊ยทำไมมันกระตุกจังวะ It's okay, Jonathan. I'll see you later. โอเคตรงนี้เฮ้ยขมอนเฮียเหรอวะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยเป็นเฮียอะไรอ่ะ Each heart contains the source of life. Drink at this river. Try it all. อะไรวะ Oh, come on, you bastard. I won't bite. มันเป็นอะไร Sir, อ่ะ please. You've lost too much blood. แล้วตัวกูเป็น Calm ตัว yourself. ได้กลิ่นเลือดเหรอ I didn't notice. Stop your staring and get me to an hospital, you arse. Insulting a good Samaritan. Not exactly the way to get rescued. All right, sorry. I am in pain here. My guts are spilling out onto the street and you're yabbering on. Yes. That's a very nasty wound you've got there. Take my word, I am a doctor. Dr. Jonathan Reed. Name's Clay Cox. I'd appreciate you helping me to a better place, Doc. Follow me, Mr. Cox. Let me assist you to that better place.
อ๋อนี่บอกถ้าดื่มเลือดกูจะโหดขึ้นในการดื่มเลือดจากเหยื่อคุณอันดับแรกต้องอะไรอะพวกเขาชิบหายละคือต้องเฮ้ยโหคุณดูดเลือดเหรอสรุปอ๋อไม่ใช่เหมือนผู้คุมอะนำเอาแสงสว่างเนี่ยตรงนี้แหละกดปึ๊บ No more. Not tonight. ไม่เคย Not นี้ like ไม่เคย this. นี้ I will not take another life. อ๋อก็คือเราสามารถดื่มเลือดแม่งได้แต่ว่าเราจะไม่ดื่มอุ้ย It is wise for the huntsman to sometimes let โอ้ his โห prey นี่พอได้ go. กินเลือดทีแม่งไปเลย But no famished hunter can run for long. โอ้เราก็สามารถดื่มเลือดแม่งได้อยู่เนี่ย Blacker. หรือไม่ได้แล้ววะอันนี้มีอะไรให้เก็บไปเอ่ย500 XP nice ผงอลูมิเนียมโอ้นี่โรงพยาบาลโอ้นี่คนไข้นี่หว่ามีของอะไรให้โดไหมมีด้วย grass กูโดหมดเลยเฮียอ๋อนี่คนรับใช้ Where have you been? I've little time to play hide and seek with new staff members, no matter how illustrious they may be. I found a wounded man by the docks. He answers to the name of Clay Cox. He requires urgent medical attention. Already making the rounds? That's the Pembroke spirit. I'll ask our porter, Milton, to bring him back immediately. Thank you, nurse. What can I do for you? Dr. Swansea insisted we provide you a quiet office. You'll find it on the second floor with your name on the door. Thank you. Nurse Nurse Crane, isn't it? Yes, Dorothy Crane. Welcome to Pembroke Hospital, Dr. Reed. Your office has been prepared. I would like to ask a few questions first. หมอ What kind of man is Dr. Swansea? Well, you accepted the job from him. I thought you would have known about your employer. It's right to assume Dr. Swansea knows far more about me than I do about him. You'll get to know him soon enough, and better than me. The administrator has better things to do than mix with us. Apologies, I've only just met him the once. This is sudden. I've only just returned to England. Dr. Swansea is a brilliant surgeon and the most compassionate physician. And Mr. Hampton, the patient we brought in. How does he fare? I gave him a sedative to help him sleep. Poor thing was in quite a state of shock. If you could point me in the direction of my room again, nurse. Second floor of the hospital, left after the stairs. It's the last vacant office at the end of the corridor. Thank you, Nurse Crane. เอ้ยทำไมอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้อันนี้แล้วทำไมมันขึ้นสีอย่างนั้นวะเนี่ยมันขึ้นสีอย่างเงี้ยโอ้ย Good evening, sir. สวัสดีครับท่าน So it is true. The famous Dr. Reed has joined us. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Actually, yes. We met once before.
at the Rockefeller University in New York. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Carell in his research about coronary bypasses. He had nothing but praise for you. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. ชีวิตคุณในลอนดอนคืออะไรวะเนี่ยอ๋อยังถามไม่ได้สถานะ What is the Pembroke Hospital situation? And please พูดอย่าง speak freely. ตรงไปตรงมาวันนั้นอะ This hospital is not exactly the best of London. I'm sure you are used to working in a better environment. It's not exactly the best situation in London either. I can't have expected this hospital to be prepared for what was to come. Don't be misled by appearances, Dr. Reed. This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really good, and others are not so good. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. สิ่งที่เกี่ยวกับโอกาสนี่ด้วย Any opinion about the management? I don't always agree with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running during this crisis. Ah, yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office now and again. Tell me more about cherished people, then. Nurse Brannigan is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further. If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Goodbye, Dr. Tippett. Goodbye, Doctor. เนี่ยหมอนี่เทียนโมให้ฟังเนี่ย Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathan Reed, the new surgeon here at the Pembroke. Dr. Swansea has already told us about you, sir. I'm Nurse Gwyneth Brannigan. Welcome to the Pembroke แล้วไม่แกไม่มองมาหน้าไม่หันมองหน้าดีวะ It's a good thing I wasn't hoping to keep a low profile. All members of staff have already read about your new blood transfusion technique. Dr. Swansea made sure of that. I see. Well, I'm a little surprised, but I suppose I'll just have to deal with this unexpected notoriety. You must know, blood transfusions are Dr. Swansea's primary subject of research. He is convinced it is the future. อาการตอนนี้เป็นยังไง Not good, to say the least. We're struggling against an invisible enemy, more lethal than any bullet from a gun. It's hard, Doctor. แล้วศัตรูที่มองไม่เห็น An คืออะไรวะ invisible enemy. Quite a poetic term for a disease, especially for โรคเหรอ newcomers. Sorry, Doctor. These last few weeks have been exhausting. มันก็เหมือนโควิ We ด all อะ do with a good night's sleep. เหมือนโควิดตอนเนี้ยสถานกา Do ร you ณ์ think this hospital can survive the epidemic? We are all volunteers here, and we're trying to hold fast, but how do we beat an invisible killer? Some nurses have already resigned.
I'm not familiar with all the staff yet. Perhaps you could help me. Brilliant professionals, most of them. Dr. Swansea has a gift for recruiting talent. ส่วนมากก็แบบเจ๋วๆอะ Is there a problem I should know about, nurse? It would be inappropriate for me to speak ill of a colleague. นั่นคือไม่นินทา Is there anyone that stands out? Well, I have never met someone as dedicated as Dr. Tippett. He should be a standard for us all here. If only he were younger. Why should his age be a problem? I guess it's fair to say he's always pushing himself to the limits. He just doesn't know when to stop and get some rest. อ๋อเนี่ยนะอ๋อไม่คุณนั่น Nurse Brannigan, if you do know something, please tell me. Anything you say will be held in confidence. No, I may disagree with some conduct, but in the end, everybody is doing their best. โอเคคืออะไรวะ Why does Dr. Tippett claim you're the main reason he keeps working, despite his fatigue? If it wasn't for him, I probably would have left the Pembroke years ago. Dr. Tippett does not think of you as just a nurse anymore, does he? If you're suggesting he's not taking my gender into consideration when it comes to medical practice and knowledge, I really hope he doesn't. Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. เฮ้ยคุณหมอโอ้ยอะไรเก็บได้มั้งเนี่ยไม่น่ามีแล้วมั้งโอเคโอ้เฮ้ยใช่อะไรวะกี้มันจ้าวะเป็นไร Dr. Swansea is right. This place seems perfect to conduct my research. พออยู่ชั้น2เราจะทัวร์ก่อนดีกว่าหรือไม่ทัวร์ดิทัวร์ก่อนแล้วกันนี่คือคนป่วยนี่อุ้ยเวนั้นยาไม่ใช่นั้นคืออะไรแกลสหัวนี้อะไรวะเนี่ย Good evening, sir. I'm Dr. Reed. May I help you? I don't know if a third opinion is needed. Your colleagues are already arguing about my condition. I see. Would you mind telling me more about your situation? I'm Harvey Fiddick. All I want is to get me bloody arm fixed properly. เอาหนึ่งนะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเปิดแอร์เนี่ยเริ่มร้อนละทนไม่ไหวแล้วจ้า
าระนั่นหนึ่งนะดีตัวสุขภาพเอ้ยตัวสุขภาพดีๆด้วยเหรอจิบเสียงโทรศัพท์เป็นของใครเข้าหรือวะ Tell me about yourself, Mr. Fittick. I'm just a regular guy waiting to get his arm fixed, so I can return to work and to my family. I was more curious about what you were doing before being hospitalized. I'm a carpenter, and a good one too. But that means I need both arms to feed my family, Dr. Reed. อ๋อเปิดพัดลมกันไว้แม่งยังร้อนอยู่เลยวะเดี๋ยวไปโรงพยาบาลนี้ Are you satisfied with your treatment here? Well, it's clear that I've chosen a bad time to be injured. Forgive my bluntness, but you seem overwhelmed by cases of the flu. I won't lie to you about it. I'm afraid we are. Are you sure you don't want to operate yourself, Dr. Reed? I have the feeling you're very capable, and your colleagues seem to think so too. In other circumstances, you would be right. But for now, I don't think I can take on the responsibility. My apologies. Tell me about the doctors who are arguing about your case. Strickland and Ackroyd. They both want the best for me, but there's a lot of pride there. Doctors are no different from carpenters, it seems. What do you mean? I often had professional arguments with rivals on a building site. Difference is I disagreed about wooden nails, not flesh and bones. เวลาส่วนตัวไม่มีโอเค Goodbye for now, Mr. Fittick. I'll see you later. เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ Good evening, Mr. Fittick. Good evening, Doc. Is there anything else that's bothering you? I'm all right. โอเคก็ไม่มีอะไร Goodbye for... What can I do for you, Doctor? Thank you, Nurse Crane. ไอ้ตะกี้เฮียอะไรวะตะกี้ทำไมสิงสาวให้ไหนหน้าสวยไอ้เกี่ยวคุยกับคนเนาะไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ไม่ทราบถ้าเราคุยได้โอ้เราคุยได้โอ้โห Good evening, Nurse. Good evening, Doctor. And I'm Dr. Jonathan Reed. Well, it's a euphemism. โหนี่เราสามารถถามได้เกือบหมดเลยเนี่ยเจ็ดเคเนี่ย How long have you been a nurse? Or long enough to see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, You'd be surprised what dedication can achieve, Nurse Hawkins. In medicine, sometimes we're just a test result away from a miracle. sorry, Doctor. I don't want to sound bitter, but I'm just too tired to give a pep talk like Nurse Brannigan. How is the Pembroke staff coping with the epidemic? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more grumpy than usual, especially concerning doctors. Why is Milton grumpy on a daily basis? Is it just an act? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. โหติดยา Why does Milton dislike doctors? I don't know. Just ask him. But be warned, Milton is not the chatty type. How would you describe the situation at the Pembroke Hospital? It's serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff and patients. We are running out of everything. Nurse Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Even the Black Plague didn't kill everyone. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? What if in the end, nobody was spared? You must get a hold of yourself, Nurse. Sorry, I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will be over.
Goodbye, Nurse Hawkins. ผมว่าเราไปหาที่ทำงานเราก่อนเดี๋ยวเฮ้ยวันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยสาววันนี้ด้วยเฮ้ยอันนั้นอะไรวะเนิร์ดแล้วเราคุยได้หมดกับทุกคนเลยนั่นแหละ I'm Dr. Reed, the new surgeon at the Pembroke Hospital. And who are you? Your name has no meaning to me, mortal. I beg your pardon. What are you begging for, mortal? My clemency? You keep calling me mortal. Well, Dr. Reed, เฮ้ย if you must know, ใช่เหรอ I'm a วะ vampire. ใช่เหรอมึงแวมไพร์เหรอ I'm assuming you must be a patient here. Am I right, Miss Howard? It's มึง only แว a มไพ cover ร์เหรอวะ to hide from my enemies. I can ใช่ leave เหรอ whenever วะ I want. As a woman, แวมไพ a ร์ spirit, fog, or bat. Who are these enemies you mentioned? Can you describe them? I cannot say for sure, but I sense their eyes on me from nearby. I feel them watching me every time I visit the garden near the morgue. The staff here are not your enemy. They're here to help you, to care for you. I'm not speaking of the doctors in white. I'm speaking of the men and women who hunt me, for I am a vampire. I see. Don't worry. These people will not find you here. I'll personally make sure they leave you alone. Thank you, mortal, but do not interfere with them, for you. ไอ้เหี้ยมึงเป็นแวมไพร์เหรอ And why do you believe you're a vampire? I don't need to believe anything. It is what I am. แม่งก็เหมือนปอบอ่ะนี่ I see. Have you ever heard of Cotard syndrome, Miss Howard? Never. It's a mental illness discovered by a French neurologist named Jules Cotard. The affected patients are delusional. They believe that they อ๋อ are เหมือนมีจริงในโลกเนี้ยเห็นเคยมีเคสจริงๆอยู่ในชีวิตจริง Delusional, you say? Oh, sad and petty mortal. You can't even begin to understand the concept of immortality. And you think it is I who กู am อะไรเป็น delusional? แวมไพร์ตัวจริงนี่อ่ะ Please, describe to me how you feel. What is it like to be a vampire? I can hear my body crumble from the inside as my flesh cracks and fades. I sense the last pulse of postulant blood within my drying veins. I need new blood. ใช่หรือวะ Who are you really, Miss Howcroft? I mean, apart from being a vampire. Is that not enough for you, puny mortal? I'm curious to know who you were before. No, it's such a long time ago, I don't remember. I'll leave you, Mistress. คืออะไรวะ เป้าหมายอย่าพึ่งนะ อยู่ชั้นบนปะก็อยู่ชั้นบนแหละโอเคอยู่ชั้นบนจริงด็อกเตอร์ให้คุยกับด็อกเตอร์อีกที Good evening. Dr. Reed. ไม่มีคนหมดแรงแล้ว You're exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No. We must keep on healing all those poor souls. We are the last ก็คือ rampart มึงควรดูแล before ตัวเอง chaos. บ้าง ไม่ใช่แบบสน Once ใจแต่คน more ไข้ unto the breach. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. She should not have told you that. I will have a word with her. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the only one I may listen to. Goodbye, Dr. Tibbets. เป้าหมายผิดพลาดอยู่ชั้นไหนวะอุ้ยโอเคเลื่อยผ่ายนต์ที่ใช้แล้ว
อ้อัปเกรดอาวุธได้อันหนึ่งนะแต่เราต้องอันนี้65เว้ยแต่นี้เร็วกว่าโอเคชิบเอ้ยอะไรวะผู้ป่วยนี่ป่วยไม่เคยมีอะไรเท่าไหร่อ๋อนี่คนนี้เหรออ๋อนี่คืออะไรอะเกี่ยวอะไรคนเนี้ยโอ้ยแม่งเยอะชิบหายเลยถ้าเราขึ้นได้ไหมอะไรเควสนั่นเราจะไปหาได้ที่ไหนวะมันได้แค่ชั้นเนี้ยเอาว่าเราเข้าห้องเราก่อน This must be the place. It's definitely away from prying eyes. Relegated to the shadows. A kingdom of my own. At least I won't be sleeping in a coffin. The flower's dying. It needs water. Oh. ข้อมูลกับแวมไพร์อ่ะอันเนี้ยเอ้ยกล่องโอ้ฟองอลูมิเนียมเอาไปทำอะไรได้ไม่รู้โอเคนอนนะเอาเลเวลดุดันคืออะไรวะความเสียหายอันนี้คืออะไรเลือด Shadow นี่คืออะไรวะเรามีอยู่ 1,300 XP อันนี้คือต่อสู้อันนี้ป้องกันเพิ่มฮิลสเตมิน่าสเตมิน่าด้วยสเตมิน่า300ปั๊บโอเคอันนี้คือเลือดนี่คืออะไรโอ้ heavy damage ปึ๊บยืนยันปึ๊บอ๋อใส่ให้แล้วอัลติเมทนี่คืออะไรวะโหดสุดเลยนี่วิเคราะห์ปึ๊บไหนอยู่ไหนอ๋อคราฟติ้งอย่างแรกคุณต้อง analysis ส่วนประกอบเพื่อปลดออกสุดเลยไหมที่ analysis ปึ๊บอ๋อนี่วิเคราะห์ข้อมูลโอ้นี่ไงส่วนผสมหาได้จากไหนล่ะ William Bishop's blood is much more unstable than human blood and shows extensive mutation. But this is not what happened to me. I must keep on searching. The sun is about to rise. I can feel it. I'll continue tomorrow night. I have so much time. นอนเลยกูไม่มีอะไรต้องอัพเลยเฮีย
following night If I'm to stay here until my research is complete, I'd better learn to hide my true nature from the mortals. But what about my thirst for blood? อะไรวะใครอ่ะเป็นไร Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... What type of hospital are you running? No antiseptics? You have been away too long, Doctor. With the war and now this epidemic, supplies have been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. Now, where's the hospital storeroom? The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. Perhaps I should look there first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then. Thank you, nurse. โอเคแล้วเราจะค้นหาไงว่าใครสอดแนมวะเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงเนี่ยมันต้องอยู่ชั้นเนี้ยชั้นบนขึ้นไปก็ไม่ได้เราจะสอดแนมได้ไงเควสเสริมเป็นเควสเสริมIt's locked. ไม่รู้มันจะเหมือนวิเชอร์แบบทำแล้วแบบมันนี่อันนี้เราต้องออกไปให้จำบ้ากันเหรอ This dead flesh needs it. ต้องออกไปข้างนอกปึ๊บออกไปได้ไหมวะข้างนอกScowl voices in the garden. I should investigate. If they were to find somebody. อย่างเงี้ยแล้วสเกลคืออะไรวะโอ้ยห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยมันมืดจังวะโอ้เชียร์มันเวล5ได้สัตว์กูต้องผ่านว่ะเฮ้ยนิดนึงนะโอ้ยกูจะทำไงอ่ะเฮียนี่กูดูดเลือดเลยอ๋อเฮียแล้วมันไม่เป็นปืนให้กูนึงนะเอ้ากูใช้เป็นปืนทำไมเป็นอย่างนี้วะไอ้ยังงงเลยกูใช้เป็นปืนแล้วเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะด้วยพวกนี้ใช้ปืนไม่ได้เราไม่รู้เรื่องดีเท่าไหร่แต่เราต้องผ่านตรงนี้ได้เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโหอันนี้รูปอะไรน่ะโอเคเนี่ยมันไม่ได้แบบบูล้างผ่านได้คือก็ต้องหลบด้วยไม่งั้นตายโหงอะอยู่ไหนโอ้โหเฮียห้องนี้มีเฮียอะไรวะเนี่ยดีนะเราเป็นแวมไพร์ครับไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกลัวว่าเฮียเสียงอะไรข้างนอกวะอันนี้ออกไปได้มั้งนะแต่เราเช็คในห้องก่อนออกไปได้ก็ค่อยออกโอ้ไอเฮียห้องเยอะยิบหายเลยเพราะตอนแรกเราโอเคเรามาห้องนี้เรามาเช็คห้องนี้กันเฮ้ยมีอะไรสีแดงเนี่ยผมดูก่อนมีอะไรเก็บได้ปะโอ้มีเก็บได้1 อัน glass แก้วอะไรอะกดแก้วเนี่ยเสียงลองเปิดดูเอ้าเชื่ออะไรวะเชื่อแล้วกูยังสำรวจไม่เสร็จเลยกูไปข้างนอกซะแล้วนี่เรากลับเข้าไว้ได้กลับเข้าไว้ก่อนแล้วทำไมตอนแรกเข้าไปมันมืดวะหรือว่าตะกี้ผมใช้เซนส์อยู่มันเลยมืดเทาเหมือนวิเชอร์แต่วิเชอร์ก็ไม่ได้เทาอะไรเนี่ยโรงพยาบาลศพเก่าตรงนี้ไม่มีอะไรดูแล้วต้องไปตรงนี้อุ้ยอะไรนี่ได้เงินมาปะไม่รู้เขาเรียกว่าเงินเปล่าตรงนี้ไปไม่ได้ประตูถูกล็อกชิบหายละเจอมันอีกแล้วไปสำรวจนี่เจออะไร Balls of Mars fortifiers as popular as they are ineffective but they do contain iron tartrate and that might prove itself useful Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. This sickness moves faster than influenza. This key will surely grant me access to the basement. ห้องใต้ดินห้องตะกี้บอกว่าเฮ้ยอุ๊ยนี่ก็ยังเข้าไม่ได้ประตูถูกล็อกเอ้ยศพอะไรน่ะโหนี่มีรอยเลือดด้วยโอเคน่าต้องไปข้างล่างตะกี้เนี่ยเฮ้ย
เฮียอะไรวะที่มองไม่ทันแต่เห็นมีตัวเฮียอะไรตัวเฮียอะไรวะ These skulls feed from corpses and the husks of animals. They're not after us. เราใช้ปืนกับพวกนี้ไม่ได้เลยแย่จังแต่มีหน้าก็ต้องเก็บเลยโอ้ยยิบหายแล้วตรงนั้นก็มีไปตรงนั้นก่อนแล้วตรงนั้นมี1ตัวพอไหวอยู่เฮ้ยมันตัวเฮียอะไรอยู่แต่ยันเลยวะมันทะลุกันเหรอเฮ้ยมันนึงนะโอ้ยตัวบั๊กเฮ้ยอันนึงนะโหมันเทียบโหเป้าแม่งล็อกได้เฮี้ยจริงก็ล็อกได้สะทุนมากเลยว่ะมันไม่ได้สะทุนนะแต่ว่ามันโอ้โหมันเปลี่ยนเร็วจัดเลยอะพวกคนมาคีย์บอร์ดเนี่ยศพใครวะเฮ้ยอะไรอ่ะแท็กกิ้งอ๋อเป็นเควสเหรอ Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look in. ดูดซับเลือดว่ะ To this.แต่มีหน้ามีดูดซับเลือดโอเคนะเก็บไว้ก่อนแต่ที่นี่มันล็อกเนี่ย It's locked. เข้าใจเอ้ยอันนี้อะไรน่ะเปิดกดหน้าออกดูดิ The chest was originally opened to perform the operation. The sutures are clean, but the chest has been reopened. Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. มุมของริมฝีปาก Traces of a pinkish foam at the corner of the lips. Some sort of drug overdose. ยาเกินขนาด A puncture over the left lung, possibly a chest tube insertion. Not the cleanest work, but I think it was successful. แม่งน่าจะมีเชื้อโรคไปติดอะเลือดข้างในส่วน Signs of internal bleeding. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. โอ้ยหมอคนนี้เหรอกุญแจมีไหมกุญแจน่าอยู่ในห้องนี้น่ะอ๋อนี่คือห้องนั้นนี่หว่า
แต่แม่งล็อกว่ะ It's locked. แม่งล็อกอะเฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยมันน่าหูอะไรวะเนี่ยไหนคือตัวจริงของมันวะโอ้ยคงยิบหายเลยวะเฮ้ยเฮ้ยมุมกล้องมันได้เหี้ยมากอะโอ้โหดูมุมกล้องมันเชี่ยจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเชี่ยมุมกล้องเปลี่ยนได้เหี้ย These มาก skulls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. To drink blood is so tempting. จริงเนี่ยกูว่าทำไมมันต้องบังคับดื่มเลือดโหแล้วล็อกเป้าได้โคตรส้นตีนเลยแม่งถ้ามันล็อกเป้าดีกว่านี้ผมพอได้แต่ที่มันอยู่ดีมันก็สลับไปเองเลยมันเลยทำให้ยากขึ้นยากขึ้นอันนี้ครับAnalysis โอเคตอนนี้ยังคราฟอะไรไม่ได้เลยมีของอะไรเก็บสะสมไหมโอเค Sodium hypochlorite. Dangerous to administer, but efficient in the proper dosage. ต้องคราฟปึ๊บนี่ป่ะไอ้เหี้ยคราฟถูกอ่านไหมเนี่ยคราฟเดอะไม่ใช่เหรออันบอกคือชั้นบนไม่ใช่ตรงนั้นหรอวะชั้นบนไม่น่าใช่นะกลับไปที่เดิมเหรอหรืออะไรยังไงกลับไปห้องเราที่หาแล้วกูค้าไปเที่ยแล้วเลยตะกี้เวรตะไลล่ะเฮ้ยมันยังมีอยู่2 ทีแล้วออกเฮ้ยโดนเลือดกูออกไปงั้นอ่ะเฮ้ยกูเห็นมันอีกแล้วเราต้องออกทางไหนวะเราต้องออกทางไหนวะผมไม่เก็บอะไรไม่ได้เลยนี่เป็นชั้นบนสุดกูเข้ามาทางไหนวะ
ไอ้กูออกไอ้กูเข้ามาทางไหนวะไอ้เชียทางออกอยู่ไหนเนี่ยอยู่น่าจะอยู่ชั้นเนี้ยแหละไม่ใช่เนี่ยชั้นถัดไปแหละชั้นที่ลงเลยเฮ้ยโอ้โหโดนดูดเลือดโอ้กูจะตายเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยโอ้โหกูหลบมานะมาดิครับนี่ดิโอ้ยนี่ดิโอ้โหแล้วนึงนะโอ้ยโอ้ยนาฬิกานี่ก็ออกทางนู้นแม่งเล่นอยู่ไอ้ล็อกเฝ้าอยู่ที่แม่งเปลี่ยนไปทางนี้เป้าเงืดว่ะกูละเงืดหน้ากากป้องกันไข้หวัดใหญ่เราต้องไปทางไหนน่าจะกลับทางเดิมหรือเปล่าโอเคฟาร์มไม่เลยเฮ้ยติดเลยวะโอเคstay home Good evening, Mr. Cox. Dr. Reed. And why? People who don't sleep at night. Do you ever think about that poor fellow I saw you push in the water? The wound he gave me will make sure I don't forget him. Still fucking hurts. Boss had cut me good. That man was determined to murder you. You almost died. What a surprise. The first time I met him, he nearly shit himself. Fucking coward. I guess revenge gives you balls. What did he want? Revenge? I recently had to kill his brother. Poor arsehole thought it would be easy to return the favour.
Only the strongest survive, then? Survival at all costs. Is that all you think about? I'm the toughest bastard you'll ever meet, Dr. Reed. And I don't give a fuck what you think of me. How is your hospitalization going, Mr. Cox? This is a shitty place with shitty staff. But as long as I'm treated all right, I'll be fine. What's wrong with the Pembroke staff? That bastard you sent to bring me here, Milton. I thought he was going to break all my bones before I reached my bed. I see. Any other smart comments? The nurses aren't too ugly. Especially that foxy one, Nurse Crane. Pretty brunette, tough attitude, oh, I like that. What's wrong with the hospital? Come on, Dr. Reed. The place is a dump. Smelly, sad, and dirty. But you're alive thanks to the efforts and dedication of the staff here, aren't you? What are you expecting, a medal? I thought that saving lives was just part of the job. Must be an unsatisfactory profession at this time, I'm sure. How long do you think you can escape the law, Clay? I know this city like the back of my hand, Doc. I know its streets, who to pay, who to avoid, and who to bully. I won't get caught. The police may be slow, but they will find you eventually. Well, how come you didn't turn me in then? Nah, Doc, I figure you have something to hide, so you can't ask the coppers for help. เขาแนะนำล้มเหลวว่ะ How long? I know The police. Well, how come you... How long do you think? I know this city like the back of... The police may be slow. Well, how come you didn't turn... เขาแนะนำล้มเหลวว้าแย่จัง I'll leave you for now, Mr. Cox. เดี๋ยวได้ค่าเดี๋ยวได้ค่าเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อมาดูดหลีกันนี่คุยกับไอ้หมอเฮียนี่ก่อนทำคนตาย Good evening, Dr. Tibbets. Dr. Reed, any good? Corcoran, I want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake. That's the blunt truth. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. What was the nature of the mistake? It was a twofold error. My diagnosis was wrong, and the administered dosage was too strong. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks. Maybe. Goodbye, Doc. Goodbye Doc Doctors อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะค่าความฉันโอเคมันได้ทำมันได้คราฟอะไรอ่ะมันได้คราฟอะไรเพิ่งนะ for มันได้คราฟอะไรวะ
ครับอะไรอ่ะไอ้แค่อะไรแล้วกูจะไปหาอย่างอื่นจากที่ไหนวะอะไรวะเนี่ยอันดอกให้คราฟเดอร์เอ้ยแล้วกูจะไปหาจากไหนวะงงอ่ะอันนึงนะเดี๋ยวอัพตัวก่อนจะอัพอะไรเพิ่มดีอะเนี่ยกลยุทธ์คืออะไรวะสปริงคุณสามารถเคลื่อนที่เอินที่อันนี้เจ๋วอยู่เขาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนี่เพิ่มเลือดตัวเองกันโอเคแล้วลูกกูจะอัพพี่อะไรได้ไงวะบอกให้คราฟมันคราฟอะไรได้เนี่ยมันคราฟไม่ได้อัปเกรดอัปเกรดเลยเนี่ยอัปเกรดใช้อะไรอัพอะอ๋อไอพวกนี้โอเคแล้วเราจะหาได้ไงวะไอพวกนั้นอะรีไซเคิลโอเคขวดแอลกอฮอล์ปึ๊บเดี๋ยวลองดูใน YouTube ก่อนครับอะไรวะหาในเฮียหรือกูไปเผลอค้าไปเฮียแล้ววะน่ะอ๋อคราฟไอ้นี่โอเคมันต้องคราฟไอ้นี่อ่ะแต่เราจะหานั่นจากไหนอ่ะโซเดียมไฮโปคลอไรด์เนี่ยชิบหายกูจะหาโซเดียมไฮโปคลอไรด์จากไหนวะเชี่ยแล้วก็จะหาโซเดียมจากไหนวะเฮ้ยกูจะหาจากไหนอะโซเดียมไฮโปคลอไรด์โอ้โหต้องออกไปฟาร์มอยู่มั้งเนี่ยกูเป็นโซเดียมไฮโปคลอไรด์ฉัน It's locked, all right. ทำไมถึงจะหาล็อกอะผมไม่เผื่อเอาอัพเชียนเลยแน่ๆเนี่ยชิบหายละโซเดียมไฮโปคลอไรด์ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะแปลไทยทั้งหมดไอ้เหี้ยมันแปลไทยทั้งหมดแต่มันไม่แปลเควส What the fuck ไปหากันเราต้องไปโอ้โหต้องไปฟาร์มเหมือนกันอะแล้วไม่รู้ด้วยที่ฟาร์มอยู่ตรงไหนมึงเนี่ยมันฟาร์มได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยมันเขาเรียกว่าไงอะอันที่ฟาร์มเฉพาะแหล่งด้วยยังไม่รู้เลยลองนี้จะมีเฮ้ยรอยเลือดจากอันนั้นเหรอวะเนี่ยโอ้ยอ่ะโอ้เร็วเร็วมันเยอะเกินไม่ไหววะไม่ไหวตรงนี้ไม่ไหวผมอยากหาไฮโปคลอไรด์เลยนั่นน่ะจะหาได้จากไหนโอ้ยนี่เวล10โอ้พี่แต่โหดทั้งนั้นเลย
โหโดนอีกแล้วไม่ทันได้ไอ้นี่เขาก่อนโอ้โอ้โอ้มาเดี๋ยวเรื่องก่อนอยากให้เธอได้พักผ่อนอ่ะโอ้โหไอ้นี่มันจากไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ไอ้ชิดนี่มาอีกแล้วเฮ้ยมันลุมโอ้มันลุมเฮ้ยไอ้นี่ก็ดูดได้ไอ้นี่ก็ดูดได้ก็โดนหมดเลยโหโดนเอ้ยได้แล้วมั้งเนี่ยมันดูยังไงวะผมได้แล้วมั้งเนี่ยสกิลภาษาท่าอะไรวะเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันเป็นรูปอะไรตะกี้ลืมละโอ้ยไม่ใช่มันจะเป็น NO อ่ะมันจะเป็น NO โอ้ยยันนี่กูยังหาไม่ได้อีกเหรอเฮ้ยหายากหายเย็นจิบฟ้าเนี่ยแหละได้แล้วโอเคได้มาแล้วเราได้มาแล้วเดี๋ยวกูกินแม่งเลยดิเนี่ยนี่คือเราสามารถแดกได้นะแต่มันก็จะกระทบต่อเนื้อเรื่องแล้วใครแล้วกูไปม้าอะไรตอนไหนวะผมไปม้าอะไรตอนไหนวะเนี่ยตัวเด็กก็คือชื่อเรานี่อันนี้ปึ๊บนี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ไปหาหมอนั่นใช่ไหมอยู่ไหนวะนี่ไงอยู่นู่นดูไม่ใช่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อาชิบหายแล้วหมอหายเอาอยู่ไหนวะหมอตะกี้ยังเห็นหน้าตายเลยอ๋อนั่นอยู่ไหนอะนี่ไง Finally, you've returned, Doctor. Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. หนูในโรงพยาบาลเชื่อเลยว่าหนูในโรงพยาบาลทอล์กเอ็ดเวิร์ดคือใครอ่ะลองดูชื่อก่อนดิเอ็ดเวิร์ดอ๋อด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อยู่ไหนวะเอ็ดเวิร์ดด็อกเตอร์อยู่ไหนอะด็อกเตอร์เอ็ดเวิร์ดบัตรเพิ่งนะตอนนี้เหมือนจะแนะนำว่ามึงสามารถโหลดเลือดได้แล้วมันนั่นนะเพราะว่ามันจะบูสต์เร็วมากแบบดูดเลือดผู้บริสุทธิ์อะบอกว่าแต่ต้องเลือดแบบดีๆอะห้ามเลือดมันโง่ๆเลยไม่งั้นมันจะกระผลกระทบต่อแบบหลายอย่างเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยไอตรงนั้นคืออะไรต้องออกไปแล้วเดี๋ยวลองไปหานั่นดิเอ็ดเวิร์ดอยู่ไหนวะต้องไปหาไอ้นั่นก่อนเมื่อกี้มีแสงอะไรได้ไหมรู้ทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ย Thelma Howcroft said she was being watched by vampire hunters. Where are they hiding? I should investigate. Good evening. I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chat. What do you mean, you used to be a doctor? No, sir. It is just that I like to be present. ถ้าเปลี่ยนอะไรวะ Have we met before? I don't think so, sir. Why? When we first talked, you said you were glad to meet me since I was reported dead. Funny story, sir. Your sister came here a few nights ago. You were missing, and she was looking for your body. She must be very relieved now. ว้าเฮียกูเนี่ยเป็นคนทำให้น้องสาวตาย Are you afraid or uneasy being surrounded by so many corpses? Why should I? These bodies are empty vessels. Flesh left to decay. Poof. No soul anymore. All gone. How did you get this job? After I left the army, I worked as an undertaker down by the docks. A dangerous place with many an unpleasant business there. Milton Hooks helped me get a job here. An interesting point of view. And quite an exotic one, too. Most people fear, or at least have a respect, for dead flesh. Sir, as a medic during the war,
I learned to face my death and the death of others. It's the pain we have to tame, not death itself. Do you work here alone? Yes, very easy work, sir. All I have to do is watch a few bodies. The situation was very different. Why close the hospital's main morgue? It was for sanitary reasons after the beginning of the epidemic. Cadavers had to be moved to the nearest mass grave. Why do you have to watch these bodies? Because these poor fellows have no names. We keep them in case someone comes looking for the missing. Sadly, very rarely happens. A pawnbroker? I expect you get all types of people here. Yes, sir. All kind of people. For I sell all kind of goods. What kind of goods? With the quarantine, it's not always easy to buy things. So I trade. I exchange. Some people sell, some others buy. Who comes here to trade with you? I'm very cautious, sir. I've been a... คุณเชื่อชีวิตเองของตายหรือเปล่า Do you believe in life after death, Rakesh? No. I believe we must do all the good we can while alive. For our time is short, and the obstacles are endless. Do you think you would enjoy immortality as a concept? I don't think so. Don't mistake me. I love life, and I'd like to live a long life. But everything has to decay, sir. Even goodwill. Do you really believe goodwill cannot last? As I said, sir, everything decays. If I was to never die, goodness, I would be bored or worse. And I like to be helpful, sir. Quite depressing, wouldn't you say? Yes, but the good news is we'll all die before losing our humanity, sir. So you're ready to die? No, I am not. I don't fear death, for I won't see it. What troubles me is the pain my death will inflict to those I know. You're a wise man, Mr. Chidana. No, Dr. Reed. I am a foolish man. But I like to think otherwise. Please show me what you have to sell. Of course. It's... อ๋อ นี่ไง โอเค ก็เป็นพวกเครื่องขายพวกนี้ โอเคอันนี้ต้องการในหมอนั่นมันอยู่ไหนวะ อ๋อเราเข้าทางนี้ก็ได้ นี่ไง หมออยู่ชั้นบน เดี๋ยวพึ่งหน้าหมอเป็นไงวะ ดูหน้าหมอก่อนปึ๊บโอ้หน้ามันจะใส่มันจะมีหนวดตรงไหนวะอยู่ชั้นบอกอยู่ชั้นอ๋อนั่นไงอยู่ชั้นบนโอเคชั้นอ๋อไรนี่อยู่ตรงนี้อ๋อตะกี้กูเจอหมออยู่เลยอ๋อนี่ Please, Jonathan, come in. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your enthusiasm, Dr. Swansea, but my condition defies scientific categorization.
Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. It may seem strange, but your words have brought me some comfort here. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. I'm not some doe-eyed student, Edgar. I understand we both have something to gain from this relationship. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Her ladyship is certainly near the tents outside, tending the sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Ba.ปึ๊บโอ้ได้อะไรเพียบเลยโรงพยาบาลเข้าไปอัปเกรดตัวเองก่อนครับเอ้ยออกได้ด้วยเหรอตรงนี้ออกได้ด้วยเหรอวะกูเพิ่งเห็นแป๊บนึงนะอันนี้นี่เอาอันนี้ดีกว่าฟื้นฟูพลังได้แต่300อันนี้เพื่อความจุของเลือดหรือจะเพิ่มอันนี้เพิ่มนี่ดีกว่าโอเคยืนยันนี่เราเอาตามใจเราเลย
โอเควันนี้ผมขอพักก่อนนะครับเดี๋ยวไปเล่นหลังใหม่ดีกว่าสรุปแล้วทำไมสรุปผมถึงใช้ปืนไม่ได้ยังงงเลยแล้วมันอาจจะใช้กับคนนะเนาะแต่มันอัปเกรดได้เดี๋ยวไปอันใช้อะไรอัปเกรดวะผมใช้อะไรอยู่อะมันต้องมีแผ่นตะกั่วต้องมีอะไรอีกโอ้อาจจะอัปเกรดได้ก็อีกนานอะโอเควันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าอาจจะมาไลฟ์สตรีมให้ดูนะครับเกมนี้นะหนุกอยู่ก็อาจจะเบื่อหน่อยนะครับตอนแรกเรายังไม่แบบมันก็ยังไม่ฟูลพาวเวอร์สักอะไรแต่ก็หนุกอยู่ครับมันก็พอใครที่แบบไม่ใช่สายเนื้อเรื่องไม่แนะนำให้ซื้อเลยใครที่แบบเอาง่ายๆคือใครที่เล่นThe Witcher 3แล้วแบบไม่ชอบแนวนั้นคือเล่นได้1 ชั่วโมงแล้วเบื่อเลยก็แนะนำอย่าซื้อเกมนี้มานะเพราะว่าในแนวนั้นนะครับแต่เกมนี้แม่งไปไม่สุดสักทางเลยเท่าที่เห็นแต่การต่อสู้ก็อารมณ์แบบคล้ายๆบัตรบอลเขาบอกว่าดาร์กโซลคล้ายตระกูลโซอ่ะต้องหลบด้วยแต่ของ The Witcher นี่ต้องหลบไหมวะแต่ถ้าที่ผมเล่นผมไม่ต้องหลบนะไม่ต้องแบบไม่ต้องอะไรขนาดเนี้ยมันไม่ต้องแบบอะไรขนาดเนี้ยแต่อันนี้คือแบบมันอะไรเยอะแยะเลยนะครับระบบมันไม่รู้เลยผมเพิ่งเล่นได้แค่3 ชั่วโมงเองยังบอกอะไรได้ไม่มานะครับแต่ก็ยังงงอยู่ระบบอะไรต่างๆนะแต่เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเข้าใจกว่าเดิมแหละเนาะสำหรับนี้ไปนะครับ